Na yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu i Qoma, au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Duidui na nodratou nanuma na daunididigo ena kena dikevi na kisi ni talatala Jone Cokanauto, ka beitaki na vica vata na cala ni kucu kei na veivakasagai. Na imatai ni asesa se daunididigo e kunei Cokanauto ni vakadinadinataki ena lima na cala ni kucu kei na rua na cala ni veivakasagai. Ia e sega ni vakadinadinataki koya ena rua na cala ni veivakatarai kei na dua na cala ni sasaga kucu. Na ikarua ni asesa e vakadinadinataki talatala ena cala kece. Ia na ikatolu ni asesa e sega ni vakadinadinataki Cokanauto ena cala kece e beitaki kina. E sa na qai vakatauca tiko na nona vakatulewa ena Moniti o turaganilewa Salesi Temo. Sa na maroroya e milioni na dola na Fiji Airways ena kena yaco mai e rua na simulators ena yabaki vou. Na itukutuku mai na kabani ni vuka oqo, oya ni na vakalailaitaka tale ga na kena gadrevi mera mai pailatetaka na waqavuka o ira era kenadau, ka vukea tale ga na kena vakatorocaketaki o ira na pailate ena noda vanua. Na simulators e dua na tikina e kauta tale ga mai na veiqaravi ni misini e sa taurivaki tu e vuravura ena gauna nikua. Dau vakayagataka na kabani ni vuka oqo e milioni na dola ena nodra vakau na pailate mera laki vuli vula ono me baleta na misini oqo, ia oqo sa na veivuke sara vakalevu. Sa solia na nona ivola ni vakacegu o John Hutchinson, na vunilewa ni Fiji Roads Authority. Se qai yabaki dua ga na nona taura tu mai na itutu oqo. Ena gauna ni nona veiqaravi e vakatorocaketaki kina e vuqa na cakacaka lelevu e gaunisala, salamuria na kena vakarautaki na ituvatuva vakailavo me baleta na veiqaravi oqo ena yabaki vakailavo ni 2016, 2017. Gauna tale ga ni nona veiliutaki e vakacegui kina na veiqaravi ni MWH ena vuku ni kena sega ni qaravi vakavinaka na itavi e dodonu me cakava, dina mada ni sa vagolei oti na ilavo ena vuku ni cakacaka oya. Taura vakatawa tiko ena gauna oqo o Robert Sen na itutu oqo me yacova na gauna sa vakadeitaki tale kina e dua. Ki na qito, dina ni vakayacora e 12 na veisau na timi ni Sikoteladi mai na kena e sotavi Ositerelia ena macawa sa oti. Ia sega ni kauta tani na nodratou nuiqawaqawa na Vodafone Flying Fijians, vakauasivi ni toka ena ikava ni tutu na timi oqo e vuravura. Vakatulewataka na timi vulagi me na vakaceguya eso na nona dauqito ena sotasota ni mataka. Ia ena timi ni Viti, ratou sa saga vakaukauwa me ratou na biuta e dua na ivakatakilakila vinaka, vakauasivi ni sa na iotioti tiko ni test match me vakayacori e Viti ena yabaki oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Me noda vata na kalougata ena mua ni macawa. Koro Murulevu, dou aleki na siteseni na Bula FM, dou aleki yala ga na aua nei Sala Veilawa. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Penesi Wavou, au gone ni Bukatailevu, dou taleitaka vakalevu na vakarorogo na Bula FM. Qo e Sigatoka. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.